Галоўная задача кожнага жніва — атрымаць багаты ўраджай і ў хуткія тэрміны убраць хлеб. І сёлетняя уборачная не выключэнне. Аднак спякота, якую абяцаюць сіноптыкі на астатні перыяд уборачнай кампаніі, абумоўлівае прадугледжваць і спецыяльныя меры бяспекі. Таму задача і саміх хлебаробаў, і супрацоўнікаў міністэрства па надзвычайных сітуацыях не дапусціць надзвычайных здарэнняў. Ірына Нікіціна працягне тэму. На кожным полі пажарная тэхніка. Побач нясуць вахту супрацоўнікі МНС. Камянеччына не выключэнне. Пажараў, дзякуй Богу, не здаралася ні ў гэтым, ні ў мінулым годзе, і ў гэтым немалая заслуга цеснага супрацоўніцтва. В наши обязанности входит следить за комбайнами, чтобы они не горели, чтобы следить, проверяем ли огнетушители сразу по прибытию на поле у них, там исправные. Ну, смотреть, чтобы все было нормально на поле, ни поле где-то не горело, чтобы не курили здесь комбайнеры. Выхадзіць у поле камбайны павінны ачышчанымі ад пылу, абсталяваныя першаснай сістэмай пажаратушэння. І самае галоўнае, камбайнёры павінны умець ёй правільна карыстацца. Цана ж пытання вялікая: будучы хлеб і чалавечае жыццё. І ўсё ж удзел пажарных у сёлетняй уборачнай пераважна з добрай нагоды. Старшына Мікалай Козел, вадзіцель камянецкага аддзялення па надзвычайных сітуацыях. Перасесці на машыну сельскагаспадарчую прымусіла не жаданне змяніць прафесію, любоў да зямлі. Яшчэ ў школу не хадзіў, а з вялікай тэхнікай на «ты» знаўся. Я сам деревенский. Работал когда-то до службы в МЧС, тоже в колхозе. Работал тоже на комбайне, еще Нивы были. Отец мой всю жизнь, вот 35 лет проработал в колхозе. Трактористом тоже на комбайне. Поэтому я думаю, может, это в крови. Тое, што адно другому не перашкаджае, старшына Козел пацвердзіў вынікамі сваёй працы. Намалочаная ім 1000 тон зерня — добры дадатак да мільёна в обласці. З гэтай нагоды хлебароба прыехаў павіншаваць начальнік Брэсцкага абласнога ўпраўлення Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Канстанцін Шаршуновіч. Это очень добросовестные ребята, которые на момент уборочной кампании берут отпуска, чтобы не выходить на службу, поскольку там тоже очень много проблем. И в период отпуска выполняют эту важную государственную задачу. Такіх актывістаў, як старшына Козел, па ўсёй вобласці 26 чалавек. Вадзіцелі, дыспетчары, камандзіры аддзяленняў. Але тут не званне, а ўласная ініцыятыва — асноўны крытэрый адбору ў камбайнёры. Да таго ж, жніву яны прысвячаюць свой уласны адпачынак. Што імі рухае, наўрад ці карысць. Напэўна, уласцівая кожнаму выратавальніку якасць — спяшацца на дапамогу туды, дзе яна асабліва патрэбна. Ірына Нікіціна, Аляксандр Сівіцкі, абласныя навіны, Камянецкі раён.